Bahai tongbai bayap song, kha khaio norok kaham no tongbaina hinwi, ang bo kaham no tongjao. Hinkhe kha khaio norok bo kaham no tongjana, sak sori kaham kwrwng khe jotono. Hinkhe ang o koyek din hinkhe jora mayani bai video rok bo khaijakliya. Yang waisa, yang waisa duty thango, nogo phaio, hwnkhe somoi kwrwi amtwi mang hinkhe ani khum rok no nai tongo tini. Khum rok twi lujakya wngwi tongkha koyek din, 2-3 din wngwi nai, hinkhe abono tabuk khum twi luna nai tongo. Obo maita gulab da hwn, obo kaisa ang agi ani hospital ni tubumani se, abo eri nai aswk kwbangma wngkha, hinkhe ang ani nokni o jaga ani bara nogo tubui phaikha, hinkhe oro bo ang kai rw phaikha. Oro khe phan kwrwi ba ang simi se tongma ba. Oborok kai phano kisa naithok ako khe tonani hwnwi nai. Nijini nok hai kheno uansugwi hai khe tonwi rwo. Amra khagwi tongmani. Tamo hai khlai chanai. Chalai de hadi. De phadi. Thokma ha. Somebody na ta. Ang kha aram no omra. Maba no chu thokjak. Somma aram iko aram no tong somebody na ta na. Twi nang kha da somma. Khaya amra to aswk khaya bla am bagwi hakhe sai mano. Moso moso rwlaya sombai simi jao. Tam sabo bupha. Current thangkha. Tamo. Nini bagwi tam tubuphaikha. Ma. Aguli o thangmani. Aguli thangma tam tubuphaikha? Nighty. Ma, thank you, bupha, thank you. Ani bala, bala. Thank you so much. Current thangkha ta. Taisa kaham khe naima khamu. Ai bo pura wansa colour khe riri phaikha naigra di bini choice. Wngkha nwng no kanwi tong sidi. Nwng no kanwi tong sidi. Ri to kaham mano bupha. Wngkha ta. Je ani bwsai ri phaimani. Hamo. Kuno sutini. Nogo thujaknai. Thajak nogo chumla hi. Somano ulo hadi. Ma rwchap lai sinai ta. Bwrwi bo ya lele. Sarekni mamui songwi tongo tabuk khe. Tini kisa mui kothok chawano hinwi nai mui kothok songwi tongo. Hinkhe ani video bahai nangjak baikha, bai norok comment khai sabai di do, tai norok subscribe khaijak kung khe ano please subscribe, like, share, comment khaina ta pokdi. Video nai tongnairokno belai kheno hambai, tei waisa malai phinai next vlog o. Till then, bye bye.